salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong mata. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi palilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tayo na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang nangyari sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng pamamahala, tulay na bigay buhay. Dito na sa Enrolle, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaki
malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, pangong kumakabloom. Tanggal amoy kulong sa bango ng charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bango kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good paluin pa siya. Hello, right for blue. Isa lang banan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good paluin pa siya. Hello, right for blue. Isa lang banan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko. Smart to. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Sigurado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! Glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya! May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2! White Rose Papaya! Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinino, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sad kununyan. Tayo na sa Enroye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang nangyari sa tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala namang pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang at atraso sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mga karonda, madangog na sa programa Parreta Asimplatica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asimplatica.
Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. At sa dos na kita kan bulan na Enero, aldaw po kita na Biyernes. Friday. Pero bako na kung dyan na holiday. Amo man daw. Ito na sana manindo pero ming long weekend. Sabi ni Apa, mo di paborito kong simana. Perming bakasyon. Iba niya ito sa lado technical, si James Oko, duman sa transmitter. Si Ricky Sagayap. Malumluman na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Happy New Year sa gabos ng mga parantabay niya to. Kumbaga, kasumpay pa inikan Pasko. Naday pa nga ni nagti-Three Kings. Sabi ni Commander, ano ngayaan New Year's resolution mo? Gapot ako sa banggi niya ako. Sana, dahil na ako magkahilam. Ay, daman ngaya kan. Ano man ngaya. Ya, ayun niya ako ang wish ko. New Year's resolution, mabago na dahil na ako magparahilang-hilang ngunya na taon. Masakit baga pag nagkakahilang. Apektado pati trabaho, ang pangural daw mo sa pamilya. Dahil ka makahiro nin perte. Maray kung arog kita ki DJ Monday. Di nga ako magradyo pinsan. Pabatang-batang sana. Okay na. Ay masakit yan ang buhay yan. Kung araw ka yan. Sa dos kaya pinsan, maghampangan naman kita. Ang problema kaya, garo makakabali yan sa New Year's resolution ko. Anday na mo na magparainom nin agwa di pataranta. Pati na hawak ko, apektado kaya na. Ang pigiinom ko kaya ngunyan, bulong bako ng agwa di pataranta mo na masakit. Nanganganaan kita kan mga agwa di patarantang yan. Kaya pala si Johnny Bravo dahil na nagiinom nin agwa di pataranta. Nabo na sa muyang makihampang ni DJ Manding ngunya na bagong taon nabo niya man na magkahilang. An ara kaya pag nasobrahan ka talagang aabuton kanin helang. Pero kung tama sana, sabi itong nagtutubod ba kan mga drink moderately. Ay katatalabanin kumbaga helang. Helang sa alak, kumbaga napud kayan, liquor ban. Pag naging alcoholic ka na, may dataman. Kaya, so tama sana. Drink moderately. Sabi man ka itong sarong pastor, nagtabang pagbuno nin orig. Niya ko, itong sarong pastor na bistado ko, pwede niya akong agumonso Koreana. Si pastora. Ay, dahil nga ta missionary nga ito. Dahil may agumang pati nga ito. Pwede nga siya ka itong kasuhan, illegal piggery. Hamak mo ang kaso pala, kan pastor, kung dakol ang babae, illegal piggery. Ay, mangyayari. Paano yan si father kung dakol ang chicks? Illegal mystery? Kung sila kung minsan, may mga kaulay ka talaga naiiba. Pag mga ang pastor ka, madunong man. Ang padi, lo mismo. Ang bistado kong maray na pading sobrang dunong man, kung minsan si Father Tito Oliva. Ibawan pati ang mga password ka yan. Simple-simple sana yan si Father Tito, pero pang comedy man ang dalaga na padi. Dakol nga ni ka naghahapot. Ano yan si Father? Padi pa? O retirado na?
Hindi niya ako kamo magparahapot yan. Kung padi pa o ano, si Father Tito, forever pressed yan. Basta yan, kumbaga, dawa yan retirado na. Kunyan yan, habang buhay, padi na yan. Hindi ba man kayo mga kababayan niya to? Sige pan mga hapot, aram ng padi. Masakit sana kung ang padihon mo, haputon na, si padi Venas o di malas. May padidaang padihon na Venas, may padiman na padi malas. Masakit pag araw kaya nan nakukuha mo mga padihon. Di ba man yan sa padi, ha? Yan na bagong taon. Magpakonsuelo man kita. Alam man magpara-stress na lang kita sa buhay. Matapos na ang taon, stress na ang buhay mo habang buhay. Pag puon taon, nagpapaka-stress ka. Anong gamiton mong stress tab kung talagang stress ang tao dahil man dinatablan kan mga oro stress tab na pero ngunyan sa tatawan tanin pag-umaw ana Barit Water Works ta maski paano dahil nagpaparawara-wara ang supply na tubig dyan sa Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga. Out pa man lugod, magdagos-dagos na ang sinambit ng bagay na dahil na magpara oro abiriya ang supply na tubig kan Barit Water Works dyan sa Santiago, Siyudad po kan Iriga. Maski nga pala nitong mga yaon sa tukad na porsyon kan Santiago, itong ibang mga konsesioner nagsasabi na kung dahil may papalan niya tinuyaw si Mr. Pipito Muran sa direktor na nakakasakop kan Santa Elena saka Santiago dyan sa Barits kaibahan kayo ditong Del Rosario Banao, tulong barangay. Kanya-kanya man na direktor dyan sa Barit Water Works. Dahil nga ka mo magparasabi na high-tech, sabi kan sarong konsesioner. High-tech ngayong ano. Pakarayon nga nindo ang servisyo nindo. Tanganing magin high-tech. Nabihan da si Engineer Pipito Mora. Nag-action man gawd si Engineer Pipito Mora. Sinabihan niya itong sarong konsesioner. Kung gusto mo nga, mag-attender ka sa board meeting. Sabi man kan konsesioner, bako man niya akong direktor. Maray nga kung ano ipaapod nindo, assembly. Pero nga kung ipapaapod nindo ko, dahilan sa reklamo ko, dahil man nga ako dyan ma-appear, kalukuhan. Kalukuhan, magkaan kaisipan na yan ni Director Pipito Mora. Baka murahin mo. Dibuhon sa nanindo ang tama. Kumbaga, pakarayo nindo ang serbisyo dyan sa Barit Water Works. Sa ultimo nga ng mga tubiro dyan, naglalado nangod. Amak mong rebayan itong samuyang, ano yan? Gusto pati exclusive. Senda sana magkuha kan metro. Niya ko, ano man na ginibo nindo ito ta? Rinibayan nindo, naglilik na lugod, naglalaog sa metro an dahil man nagagamit na tubig. Ay, yan po ang pakarayon kan mga tubero dyan. Ano yung klaseng mga tubero dyan? Garo, mas maray pagawin ang agta kung yun maging tubero. Kung garo inaagta man ako kan mga tubero digdi sa Barit Water Works. Kaya minsan ako na sana nagigibo. Hanap po na pati ang tubero ngunya na tultol. Iba kayo mga tubero dyan, karo dahil man tarat tao. Basta sanang magsurusumpay kan tubo. Baka daw ko pangani sinda sa gamit ko. Ako nagsasadiri ng magtubero. Ito aning mga minor diferensya sa CR. Ay, sinasadiri ko na sanatan mga tubero patingon yan, maartihon. Hindi ako dyan bistado ang tubero na matindi, nag-retire na kaya dyan sa Barit Water Works. Si Mr. Belga. Pero ano bang mga tubero dyan? Ay,
bakong sa pag menos. Basta sa nagaw dyan mga nakanood na surusumpay nin tubo. Minsan, kung dahil nindo po kaya, maging tubero dyan sa Barrett Waterworks, ay nakamo dyan magpara baray basay, daman kamutangan. Kaya kan mabayad ako, reklamuhan ko mga sukasyer. Ano man niya ako tarin ni bayan na nindo, naglilik man sa nasukon yan duman. Nagribay ka mo nin metro, pinapabayadan nindo an metro, kamahal. Pero dahil man nindo tinutol-tol an pakasumpay ka na tubo. Gusto ko maribayan sa metro, tanganing mapakaray so linya, dahil magparalik, hello mismo, yo dati. Taray kunyaon ako, tarong kayo ng pagpapakaray, tutukdoan ko ang mga tubero dyan, kung paanong mag-sumpay ng tubong tol-tol, dahil nagpaparalik. Kaya agad nagluluyan, pressure, kan tubig dyan, kadakol mga leakage. Baka saralaan pigkukupsitan kan tubig, paluwas, bakong palaog. Bakong palaog sa tubo. Kadakol kan nasasayang na tubig yan po sa Barrett Waterworks. Maray kundig di sa Prime Water, Iriga City Water District, tamayo man masasayang na tubig, tamayong bulos. Diyan sa Barangay Santa Elena, pigpapareklamo baga, ano nangyayari po digdi sa Prime Water, Iriga City Water District na pinagbanga na palang pati. Wala na portion ka na pagaligaw digdi sa San Nicolas, pasiring dyan sa Mountain Unit, an operasyon kayan, ang nagkakapot na ang Iriga City Water District. So iba, kadaklan, kapot bakan Prime Water. Baka da sabi ngunya ni Attorney Roy Moneda, ang chairman of the board, ma-absorb na ang Prime Water ngunya na taon. Sana nga. Nakadakol pong mga reklamo sa Prime Water, Iriga City, o sa Prime Water, bako man sa Iriga City Water District, ang pagre-reklamuhan sa maluyang serbisyo kan Prime Water. Nakaiba po yan sa Memorandum of Agreement na pinagpermahan kan ICWD na sindaan mapakarhay kan mga serbisyo, pag-supply ng tubig sa mga concessionaire, digdi po sa Iriga City Water District, kundi mas lalo bagang puminalpak kan luminaog ang Prime Water. Yun po yan ang reklamo kan mga concessionaire. Sagkod ngunyan. Ano taday napapakarhay ang serbisyo kan Prime Water sa mga concessionaire kan Iriga City Water District. Ano yan? Mayo ng tao, garo-araw kan kasureko, mayo ng gayong lineman, umayo ng gayong tubero, dyan sa, ano yan, Prime Water, na mamantinir, kan tol-tol na serbisyo para sa mga concessionaire. Maray si classmate, si Aldwin Bagamasbanta, ang trabaho ka ito, maningil, mamutol. Pero kadakol man kan naaaraman ka ito, dyan sa laog kan Prime Water, Iriga City Water District, di mo sa nangaya ako pag sambiton. Classmate, ay, dahil takaman sa sambiton, pero ang mga nangyayari kaya dyan nakapalpakan. Ito si classmate Aldwin Bagamasbad, ang sulot, Prime Water. Tinda ko dyan, kung nag-iba pa siya duman sa Prime Water. Nagkakaduang paksyo na po ining Prime Water sa Iriga City Water District. Pag mabayad ka, iba ang resibo kan ICWD. Ang resibo pati kan ICWD, hinali na itong BAT na ipinagpataw sa mga konsesyonero. Yan po ang karahayan. Inda duman sa Prime Water. Pakayaon pasubat. Nasaro po ito sa nagpapagabat sa mga concessionaire kan Iriga City Water District. Ipinataw, subat duman sa mga concessionaire, imbis na na ipagpataw, taka ito, kan ICWD sana po yan, mayo ang Prime Water, dahil man pigsisingil sa bat sa mga concessionaire, dagdag ito sa babayadan, naglangkaw so rate, naglangkaw so baga nadagdagan ta subat dahil man ito kabali ngunyan kabali na sa binabayadan.
Yan po, mga simple sana yan na nangyayari dyan sa Prime Water Iriga City Water District. Mayo man ko ta kayan question o kumbaga dahil man ko ta yan pwedeng pagpara haputon sa mga arog kaya na bagay. Basta tultol ang serbisyo, dawa yan maglangkaw, basta pakarayonin daan serbisyo sa mga konsesyonер. Ang pinaka-problema sa naman dyan, ang mayong tultol na serbisyo, ang pagpara wara-wara kan supply na tubig sa nagkapirang mga barangay, digdi po sa kasentruhan, kan syudad nin Iriga, digdi pati mismo sa mga sentro. Nagkakaproblema, ano ba? Kaya ngunyan pong 2026, yun po yan ang dapat pakarayon ang pasistema. Ang serbisyo kan Prime Water Iriga City Water District. Kita kan panahon, sagkod ngunyan, yaon pagiraray dyan si GM Loboy Corporal kan Iriga City Water District. Saludo kita sa iya, kundi kan palaugan ninda, din Prime Water, duman nagloyan sa kuyang pagtubod. Haloy na baga dyan si GM Loboy Corporal. Bilang General Manager kan Iriga City Water District. Kundi ngunyan, may busal na sa nguso. Dahil nga ako mataram, duman nga kamo mag-interview sa Prime Water. Ito, nagtataram yan si GM Loboy Corporal. Kundi kan laugan kan Prime Water, habo na siya magtaram. Kontrolado na ang sendang mga nguso. Nga ni si Father Tito Kaito, habo man magtaram, kan iyo ang chairman of the board. Ay, diri nga, ito nagbuburulyada pa sa atin. Mayo man burulyada dyan. Father Tito man daw niya ako, makahadit pag nagtataram minsan, at padi. Kaya tama sa naman itong ibinugtak dyan, abogado, si Attorney Roy Munida. Bagayan, padi ang tubig yan, benditado. Pero ang dapat yan, abogado, nganing tol-tol ang daralagan kan Prime Water Iriga City Water District. Kadakol na po nagkapot dyan sa kaitungani, naging under supervision na po yan kan Local Water Utilities Administration and Iriga City Water District. Nagkakapot bagang GM dyan ka ito, hali sa LOA. Kumbaga, GOCC po yan, Government Owned and Control Corporation. Dahil kaya, na maniharon, kan Iriga City Water District, naglaog ka ito. So, Local Water Utilities Administration. Naruman po yan ining Kasureko 3. GOCC mambaga yan. Government Owned and Control Corporation. Pag dahi kaya, piglalaugan kan National Electrification Administration. Sagkod ngunyan bagaw, si Acting General Manager Willie Boxit, yaon pagiraray sa Kasureko 3, dahil pamanggad nakakatindog nin tultul ang Kasureko 3, daw ayan triple ang sabi sa classification. Mala, kan nagtalikod na mga kalamidad na lampas sarong simana, bago nagkaigwanin supply na kuryenteng tultul, digdi sa mga consumer kan Kasureko 3. Kaya sagkod pong dawa yan AAA sa classification an Kasureko 3, pero ang sendang serbisyo bako paman AAA. Dapat ang serbisyo yon maging AAA. Tapos madali na magserbisyo sa mga member consumers kung ano ang mga diferensya. Bawa, nawawaranin na supply na kuryente. Mag-responde tulos ba kung paiyakan?
Ang nangyayari po kaya, haluyon, kabuntol, kan pagresponde na maibalik tulos ang supply na kuryente. Dakol bagang reklamo kan nagtalikod na taon sa Casoreco 3 na dahil na ibibel na tulos sa supply na kuryente sa mga barangay. Digdi po sa syudad kan Iriga. Nakaabot pa nga ni dyan sangko ng panlungsod kan Iriga. Kaya ipinaapod si Acting General Manager Welly Boksit. Ang sangko ng panlungsod kan Iriga sa paagi ni Consyal Dandreb Aboniti. Na dumanda sa Mountain Unit, haloy na da. Diyan sa Santa Teresita, mayo sindang supply na kuryente, masarong simana na, puon kan makabagyo. Kadakol pong mga reklamo, tapos ipinataw itong buffers fund na 20 pesos kada consumer. Alagad sa serbisyo, palpak. Pinagtutukdo so NGCP na iyo sa buot ang rason kaya day tulos na tawanin supply na kuryente ang Rinconada area ay bako yan. Samantalang sa ibang lugar nga ni nagkaigwa tulos din supply na kuryente arog kan syudad kan Naga tapos ang syudad kan Legazpi. Ano ang pagkakaiba kan Iriga, syudad Mambaga, kundi ang kunyan lang dyan maluya talaga ang serbisyo kan Casoreco 3 sa mga member consumers. Ako unta sa dae, haloy na pong problema yan kan Casoreco 3. Bako, dae pa yan kaput kan neya. Iyo po yan, perme ang reklamo kan mga member consumers, buntol na hiro kan mga lineman. May pinagbugtak man na hotline, apudan mo dahil man nagsisirimbag. Pag primero, masimbag. Pag inuro-otro mo, taday man pinapakaray sa imong linya. So, ika nagreklamo, kadakol pating hapot. Kisay ang kataid mo, sa inasuna, ay ano na niya akong Casoreco ini. Pero dahil sinda nagtutubod, duman sa nagre-reklamong mayong supply na kuryente. Pero estilo po yan, nalay gayon ang pag-responde, pag-balik kan supply nin kuryente, estilo kan mga lineman. Kaya nga kita magpara inuso sa agta. Inaagta nin doon mga member consumers kan Casoreco 3. Lagad pag mamumutol nga ka speed bikat ibang mga member consumers igwang nagbabayad man pinutulan da ay kalukuhan. Ano yan mayong pag-aram ang management kan Casoreco 3 tapuputulan samantalang nagbayad intirong pungot so sarong member consumers. Mga ipagsusulit niya ining Casoreco ining mga siya daw nga namutol sa muyang nagbayad man kami. Ay pambihira niya ako. Pero may hilang na mga lingaw-lingaw kunwari tanganing makuha itong reconnection fee. Ay taman po pag-agtaon ang mga member consumers kan Casoreco 3 tahirak man. Yan mga nag-iipos man yan, naghihinguha para mabayadan ang bulan-bulan na babayadan sa laog kan Casoreco 3 ang bulan-bulan na bill. Tapos puputulanin doon yung bigla ay namayong pag-aram ang member consumers ito pala nakabayad na. Pwede man talagang magkalintar ang sarong member consumers pag-arog yan ang sistema. Hinihiling talang so kumbaga so karahayan kan lambang saro. Tultulon ang serbisyo kan Casoreco 3 sa mga member consumers ay hindi magpareklamon mga member consumers. Takong tultulan sa indong serbisyo ano man ta magpareklamo ang sarong member consumers. Hindi ang nangyayari ka garo dinadarasan na sa mga oroagma.
Yung problema dyan sa mga parapol-rapol na yan, agma, dahil siya na pag-agtaon ang mga member consumers. Dawa, pirang beses ka magparaagma, kung inaagta nindo ang mga member consumers kan kaso Reco 3, inotel po yan. Pero mandigdi sa ano yan, mga pro budget insertion. Sabi bagan pagnigar ni Congressman Henry Villaferte, ayaw na siyang pag-aram sa lampas 4 billion na budget insertion. Ay inda daw, aagtaon pa nin doon mga taga-Camarinesor. Ako, basta patunayan nindo, mayo talaga kayo mong pag-araman. Masakit kaya, tang kaparehas nindo congressman, pagpapararauto nindo, pagpapara hanaban nindo nin butas. Arog kan congressman sa Port District, kan Camarinesor. Si Congressman Arne Pontevilla, pagpapara duduon baga nindo na maanumalian mga proyekto dyan sa partido area. Pero kamo, dahil nindo narisan sa diri nindo, nakadakol na nindo congressman digdi sa Camarinesor, dahil nindo napapakarhay ang tinampo dyan sa Premier Distrito kan Camarinesor. Kunya na may mga nagluwas, nakapalpakan ng mga proyekto sa Pasakaw, tapos Pamplona, todo negar na kamo ay kalukuhan. Kaya dapat ang ICI imbestigaran man ang pamilyang ini na namamayagpag sa pamumulitika digdi po sa probinsya ng Camarinesor. Pagkalaban nindo sa politika, ipagpaparadudo nindo, parehas man ba kamo mga nagkukurakot? Ay inda dahi daw ako nindo. An kadakla ng mga politiko sa Pilipinas, mga buaya sin kurakot, yan ang katotohanan dyan. Masakit sa nang patunayan, masakit maghanap nin ebidensya ta mga yaon sa poder. Pero kung mga mayo na kamo sa poder, indaman sa nakunday kamo kinuronkon sa kalaboso. Ano man maimbestigar, so nag-iimbestigar, saro man na ikukulong. Ayaw kitang mangyayari digdi sa Pilipinas, dawa ano arin pa po. Perang taon pan umagi, dekada, kung arog ka ng sistema kan paggugobyerno, inutil. Takadakla ng mga politiko sa Pilipinas, korupto asin buaya. Tapos ang anti-political dynasty bill, dahil baga nindo ina-aprobaran, takamo ang apektadong mga buaya, mga koruptong politiko. Para sa ragin-sagin man kamo, malinig, mayo kang pag-aram sa mga budget insertion, ay inda. Ita na pagparahambugan ang mga Pilipino, na haloy ng gawi yan kan mga politiko sa Pilipinas, ang magin potnay. Mga putikon, sabi nga ni kayan, hambugon. Tama ng mga Pilipino, dahil pag kita nararaya, pagparabuto ang mga putikon, mga potnayon, mga bubwa. Happy kita, basta may mahiling na sobre, ay inda daw. Madali na naman, sarong taon na sana, ma-eleksyon na naman. 2027, namulok-pulok na naman ang mga politiko sigurado. Ayaw na kayang ibang inabang-abangan po ang mga Pilipino magkaigwanin eleksyon. Sa barangay, happy ang mga barangay official, taperming na-extend ang pagiging barangay official ninda. Kaya mayo man nagkakaharaman na tultul na gasino sana ang tulong taon na termino kansarong politiko. Uon barangay, abot sa congressman, tulong taon sana. Ano ang mahaman kan pag abot kan kaduwang taon, naghihiro na para sa politika otro sa panahonin eleksyon. Ini po ang dapat magkaigwanin constitutional amendments na sabi. Ang trabaho kan mga congressman, emendaran ang konstitusyon, maggibonin lay. Bakong ang trabaho, magpara
kurakot. Ang iniisip kaya kan mga congressman, ang ibang senador, magkurakot. Pako mana maggibuninling makakarahay. Nagigibuninling makakarahay sa indang mga buhay. Yan po ang isipon kan mga Pilipino na dahil kita magparabugtak basta nin mga politiko na dahil man makakatabang sa tuyang pagkabuhay. Matawan sa nakita nin 2,500 o 3,000, happy na. Alagad ang pigkukurakot sa gobyerno, bilyones. O, sayin mo yan, baga, sisiw ang pinapanaunin yan na kwarta pag ma-eleksyon. Gasino sana yan? Sabi ka ni baga, siprot. Mga witik-witik sanang yan na inaabot ka na sa tuyang mga kababayan na ni Bangani dahil man inaabot. Iyo po yan ang masakit. Kita man napapadara ang kadakla ng mga Pilipino napapadara sa sobre. Dikit na kantidad ang sasapuon mo taon na magsasakit ang sa imong buhay dahil sa mga ginigibo kan mga politikong ini. Dapat mamuklat po ang mga Pilipino na bakong arog kayan ang sistema kan pamumulitika sa Pilipinas. Mabago ang sistema kan paggugobyerno. Nangyayari po yan na ining mga nagkakapot din na posisyon sa gobyerno mga politiko, katuntuhan kan mga Pilipino, ginusto taman yan. Dawa madaya, dawa kurakot na politiko, kita baga nagboboto. Ang Commission on Election ay saruman ini. Nadidiktahan man ini kan mga politiko kung saan gustong paganahon ng mga yaon sa pudir, ay yun, nangyayari ta. Total, damay-damay man kita. Mabali man nga kita sa nauwitikan kan kwarta kan gobyerno. Kaya minsan nawawara na po ng tiwala ang kadakla ng mga Pilipinong tol-tol pa man ang pag-iisip sa gobyerno. Ultimong sa barangay, dahil mo naman pwedeng tiwalaan ang mga barangay official, si kagawad, si kapitan. Urakot naman. Ultimong pagtaunin relief, amak mong matao, 2 kilong bagas dyan sa Santiago, tapos may mga batteries pa. Napakatuk-tuk ito na bagas. Sa yan pigkuko Sa yan pigbabakal tapos overprice ang bakal lindo sa bagas. Ang presyo kaparehas kan commercial rice na mga 40 pesoson. Ay inda daw. Dahil nga niya ito pagparalukuhon. Tapos may mga korokleming stab pa ka mo. Kung dahil makaaram, so tatawan sa barangay, dahil hindo tatawan. Para sa gabos po, yan may pundo. Kumbaga, may inaapod na 5% para sa disaster. Ang sarong barangay. Dapat yan maintindihan kan mga barangay officials. Kita man ang mga namamanwaan, dapat aram tayan. Kaning dahil kita magpararulukuhon, kaining mga barangay officials na ang iba, ang isip man, ilista, so listahanan. Pag sinabing listahanan, yun sa mga kapamilya network, kapuso network, sa mga partidaryo sa naninda. Yan kadakla na makikinabang kan pundo. Dahil kakaalyado, goodbye ka. Hindi tanan to pagtawan, kalaban tanto sa politika, maski po sa barangay, grabe na tulusan pamumulitika. Ini po ang pinaka-problema ka nasyon Pilipinas. Dapat haliun tan sobrang pamumulitika. Kaya nga ni baga enterong suya sa mga teachers digdi po sa syudad kan Iriga ta ultimong mga teachers
ginigibong alabado kan Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur. So tulong lalawgon kan Pamilya B. Yaon duman nakabugtak, barangay assistance, pinapila sa mga teachers. Anong kalukuhan yan? Igluloko pa nindo pati mga teachers na may inadalan. Igibunin dong patal. Ay indaan probinsya pigpaparatok doon ang mga taga Camarines Sur nin magin patal. Kumbagaan mga teachers, nag-adal man yan, bako man yan na arog kan iba po na basta matawaan siya na dawa yan dikit. Ay na mapareklamo ay kalukuhan. Maray kung ang mga taga Camarines Sur, puro tugang nyatong itom. Ay nag-adal, maski nga ni tugang nyatong itom, di mo naman maloko. Dawa yan day nag-adal, nagre-reklamo naman sa ginigibo. Yan ibang mga politiko digdi po sa Camarines Sur na anisip makapanloko sana sa mga tios na mga taga Camarinenses. Ang sabi kayan kay ito ni dipuntong Senador Edmundo siya, mga ingrato. Ingratong politiko. Ita po pagpadanayon ang mga ingratong politiko digdi po sa tuyang probinsya kung gusto tang mag-asenso ang Camarines Sur. Nagatao manin minsayng unya na bagong taon ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa iyang New Year's message. Nagapagiromdom si CBCP President sa Lipa Archbishop Gilbert Garcia na taga Magaraw sa mga mananampalatayang Katoliko na magtiwala sa biyaya ng Diyos sa tahaw kan mga kadipisila na pigkakahampang sa buhay. Ini sa tahaw kan kadakol na angat na pigkakahampang sa bagong taon. Alagad pig-asigurar kan leader kan CBCP ang publiko na dakul na biyayaan nakatagama sa to sa ibong kan dakul na angat. Sa tahaw kan selebrasyon kan bagong taon, sinabi ni Archbishop Garcia, kasabay kay ini ang pag-obserbar kan simbahan Katoliko kan Solemnity of Mary, ina ning Diyos. Nagpasalamat man ang presidente kan CBCP sa publiko sa padagos na pagsarig sa Diyos sa paaginin pamibi. Kaya digdi po sa mga nangyayari sa tuyang nasyon ngunyan. Yaro man sana yan pagsa sa Diyos ang sistema kan paggugobyerno. Magiginibo niya itong mga tios na mga Pilipino, ipamibi na sana sa kagurang na sana maglinaw ang pag-iisip kan mga politiko. Dahil na magparakurakot, dahil na magparabinuaya. Ang mayo naman kitang magiginibo. Kaya ipamibi na sana sa kagurang nan. Maglinaw man lugod ang isip kan mga ipagsusulit na ini. May mga isip pa man yan, kundi ang isip ka aninda, iba na. Kumbaga, ang nangyayari po sa Pilipinas, kadakli materialistic. Ako nga rin, minsan, bako sanang sa gobyerno, nagluluyan pagtubod kan mga mananampalataya na sabi. Ako mismo, maski sa simbahan, kung mayo kang kwarta, garo si Pader mamundong permi. Kulang an offer. Ultimo nga ni kaya sa pag sa Diyos, kay puhan ang kwarta. Kaya dahil taman masabi, kundi, yan sabi, ang simbahan, dahil man po yan mabubuhay kung mayong kwarta. Dahil man yan ma-exist na ang simbahan, kaya kita mga parishioner, ang simbahan po, sarong komunidad man yan.
kung day kita mag-offer, sa iba nga ni, may tithing pang inaapod kung perang porsyento para sa reliyon, sa grupo kan reliyon. Pero sa simbahan Katoliko, dahil man piga kukunyan dyan na tithing na sabi. Siyempre, magabat yan sa lado kan mga parisyoner kung tios man. Kung diyan pinagkukunyan ko dyan, kung minsan, igwang pading dipunto na pati, nagpaparataram ito, anggot ito, pag maluya na ako ko ang offer, may pinagsambit ito ka ito sa homilia niya. Sobre, isa na ngayang sobre, 20 pesos man siya na ang laog. Ang pigpaparalaog ni Nana ay Santissima, kung arog na kayan, ang padi. Pigbibilang gad ni Father sa mga sobre, puro man siya nakadakli, 20 pesos, kaya nasusuya si Father. Tapos, kung ano-ano ng pigbubugtak, duman sa luwas kan simbahan, ng mga garuman sa na itong sa gobyerno, magbuwis ka mo, takaning ang simbahan, mag-asinso. Tapos po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera mo ng mga pagirumdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ang Pasko simbolo nin kapakumbabaan, pagkamuot, asin pagkasararo, lugod bakusan ng mga material na regalo, an ikaugma, kundi ang espiritu ng Diyos na sa tuyang parang tubos. Ang mensaheng niya atod sa Indo kan magabidasunod. Honorable Melnan R. Moralio Azanza, San Isidro, Irigas City. Dr. Renz Z. Nonato, San Pascual Buhi, Camarines Sur. Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Irigas City. Jean G. Vera, Seafoods Trading. Stall number 37, Public Market, San Francisco, Irigas City. Leo Joshua Marcel Jor-El O. Kaayaw, San Isidro, Irigas City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Nestor M. Andalis, San Agustin, Irigas City. Naging Pool Water Refilling Station, care of Mr. and Mrs. Polly and Anak Bagaporo and family. Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Irigas City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado and family. Butawan, San Roque, Irigas City. And Corina M. Lagyap and family. City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Indo Pugabos, Jos Mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Ang espiritu kan Kapaskuhan ay sumisimbolo sa araw ng kasiyahan, araw-araw na pagbibigayan at pagmamahalan, isang maligaya at mapayapang Pasko sa ating lahat. Mensaheng hatod sa satuya ng mga minasunod na sponsor: Lalas Boutique and Mini Mart, BGSN Store, Siramag, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Liters Cafe with branches at Nabua, Goa, and Ligao, owned and managed by IB and Hiriwab. Opens daily 9 a.m. to 9 p.m. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station, Balatan, Camarines Sur. Billsnet Canteen and Catering Services, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Maria Cecilia Wabanyaria, Shot Barbosa Clothing Line and Cucinas Catering Services, Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Miss Charito Labillas Barbosa. Mangientes Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Ma'am Adele Fajardo Mangiente and Brisilda Mangiente Alibado. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Pama Casano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Jun Saldo, Municipal Treasurer's Office and Municipal Administrator, LGU Balatan. Maligayang Pasko, asin manigong bagong taon sa Satuya Pugabos.
Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan, ang Pasko ay nagsisilbing matamis na paalala na laging mayroong pag-asa at bagong simula. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Mensahe and mga minasunod, Attorney Shai Pardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Oh My Gas Gasoline Station, located at Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur, and Kaloy Store, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Kaloy and Bibilin Porlante. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblasyon, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy Spam official Facebook page. Sa Indopogabos, maligayang Pasko, asin manigong bagong taon. Lugod magkaigwa kita kan maugmang pagsabat kan kapaskuhan. Anuman ang satuyang mga inagihan, dai kalingawan ang magsarig sa satong mahal na kagurangnan. Minsahing pamasko halis sa minasunod. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House. Luke's Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. J.T. Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-brand distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center, in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea, iced coffee, and a student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbong and Coli Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valier, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Arnel Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Segara Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segura, School President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nikki Charmaine Bronjal Alfilor. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Naway maramdaman nating lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Tribo Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police.
Nabwa Municipal Police Station. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO, Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur. Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jerry P. Buena and Family, Batu, Camarines Sur. Intel Operatives of Iriga City Police Station. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. And Police Captain Mark Anthony Cledera, Acting Chief of Police, Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pada po kita ang 10 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Hoy, Happy New Year kay Reverend Father Dan Aguilar and Paris Prest kan Our Lady of Salvation diyan po Salvation, syudad po kan Iriga. Siyempre sa mga pag-iriba. Kaya Kuya Nilo Cordobes, kay Ate Susan Marmol Cordobes, and sa gabos po mga parishioners ka na Our Lady of Salvation. Kumusta kay batchmate Ronnie Cortero, Pamilya Sumpay, lamang ba nagparamdam si Jose Rizal Pajares. Kumpleanyo ito kampit sa 30. Karoon niya ako umayong paramdam, national hero. Dati sigaan paramdam kan national hero. National hero of the Iriga City, Jose Rizal Pajares. Kailang maramalan in police. At national hero, ikulong. Bagay, maray ko na ito kay Dr. Jose Rizal binadil. Maray nan makulong na sila kaysa mabadil na. Kumbaga, mawawara sa pagiging bayani na buhay. Sabi ni Johnny Bravo, ay nga si bayaning buhay. Say man niya akong bayaning buhay. Kaya si Jose Rizal Pajares, ay pambira ka man. Don't bully Rizal Pajares. Minsan makonsuelo ang mga pag-iriba. Sabi ni DJ Mandy, pag nagpara message pa nga kanimo si JB, i-block mo na. Kapara bullying nga. Kabayay sa na ito, no? Mumang kaligayahan ka na taungan. Sabi nga ni iba kan iba, kung diyan ka masaya, suportahan ta ka. Kunan ka ugmahan ni JB magparapambuli sa kapwa niya taga-radyo, ay okay lang yan. Masabi ko sana dyan, DJ Mandy, don't panic. Minsan makonsuelo ang mga pag-iriba niya to. Morning sa UNEP High School Batch 87. Pasensya na ka na Grand Alumni ka na December 28 dyan po sa UNEP.
kita naka-attender ta grabe kayan sa tuyang namamatian na siphon. Ginatake ka ng sipon, talagang dahil ka makakabelong magpara pakihampang sa kadaklan na tao, tabaka sabihon sa imo, may COVID. Arog kan panahon na pag nag-uro at ching ka sana, COVID. Digdi tuninong na pinaglatag ka na sa runggus-guso na aki musmuson an renibong bariya sa ibabaw kan na salming kan sarong mamahalo na jewelry shop akmang pahalio na kuta siya kan guardia dahil ta nakakasupog sa ibang mga mayayaman na customer ang itsura niya, pero pinagapugulan ini kan manager kan madangog ang sinabi kan aki udto kan yaon ini sa tubangan kan laog kan Royal Jewelry and Pawn Shop malipot ang aircon asin parong pahamot an kapalibutan an mga customer an mga dunya na may darang Louis Vuitton bags asin mga negosyanteng naghihiling nin Rolex. Nagbukas ang glass door paglaog kan 12 anyos na si Pupoy ayong chinelas garasian sando asin may bitbit na sarong itom na supot na an karong magabat an mga pa niya yon nagwalat nin bakas nin laboy sa makintab na tiles. Napangiwian mga customer, tulos na nagsugod ang security guard na si Manong Cardo. Hoy, aki, ano ta manlimos digdi pa si takan gwardiya. Luwas, maation ka na atian ang salong. Dahil naghiro si Pupoy, dire-diretso siya sa counter, aki pa siya kan luwas akmang kakaputan na siya kan guard sa kwilyo. Pero marikas na itinaob ni Pupoy ang itom na supot sa ibabaw kan glass display counter. Kling-klang chik, nagbulos ang kumbaga bukid na bariya. Pero tigpipiso, 5 asin 10, ang iba iyon nangingitom na sa luma, ang iba may dukot pang bubble gum. Napangalas ang gwardiya, napatitig ang mga social na customer. Nagluwas sa opisina manager na si Miss Carla dahilan sa ribok. Anong nangyayari digdi? Taano ta maribok? Hapot man ni Miss Carla. Ma'am, pasensya na po. Sabi kan gwardiya, pahaliong ko na po ining aking hamog ng gugulo po ini. Dahil po ako ng gugulo, luhay na pero maisog na sabi ni Pupoy. Nagluwa si Pupoy kan sarong lukot-lukot asin didilaw-dilaw na papel di ahin siya. Puntikit hali sa bulsa niya. Tutubuson ko po ang kwentas ni Mama, sabi ni Pupoy. Pinaghiling man ni Miss Carla ang resibo item number 2045 gold locket necklace pinagsangara kan nakaaging taon. Iho, malumanay na sabi ni Miss Carla. Halangkaw na ang tubo kaini nasa 5,000 na ang kaipuan mong bayadan. Sigurado ka bang magkakaigo yan? Tinukdo ni Pupoy ang yarubukid na bariya. Ang mga kamot ni Pupoy ang puro lugad, kalyo, asin itom na asin maitom na ang tamaati na dahil nahali kan sabon. Opo ma'am, 5,250 pesos po, gabos yan. Binilang ko po kasubanggi, 3 beses. Naggala si Miss Carla, sain mo na ako ang arog kay ni kadakol na bariya. Yuko si Pupoy asin pinunasan ang sipon kay ni. Nangalakal po ako ma'am, namumurot po ako nin bote, dyaryo, sin bakal sa tinampo. Sarong taon ko po ito, iyan na tinipon. Miniling si Pupoy sa manager, turo ang luha. Pinagsangra po kaya iyan ni mama kan nagkadinggi ako last year.
Mayo kaming pambakal ng bulong, pambayad sa ospital, hibi po ninhibi kan isang ra niya, kaya iyan tao pa yan kan lola ko sa iya. Sabi ko po sa sadiri ko, pag narahay ako man ang mabawi. Gusto ko po siyang sorpresahon sa birthday niya sa aga. Natuninong an enterong shop. Ang mga customer na kasubag usana iyon nandidiri ngunyan iyon nagpupunas nin luha. Si Manong Guard na pabutas sa batuta niya sinapayuko man sa supog. Kinuha ni Miss Carla ang item sa vault saro simpleng kwintas na may lakit. Pinaghiling niya si Pupoy na hiling niya ang sakripisyo kan sarong aki na nagtios sa init, uran, asin, ati kan basura. Maibalik sa naan ngirit kan ina niya. Binalik ni Miss Carla ang resibo kay Pupoy, binugtak niya ang kwentas sarong magayon na red velvet box. Iho, garalgal ang boses ni Miss Carla, kuahon mo ini. Nabot niya ang kwentas, akmang itutulak ni Pupoy ang mga bariya. Pasiring sa saya, ini po ang bayad ko. Kinaputa ni Miss Carla ang kamot ni Pupoy. Daina, ngirit kan manager, mientras nagtuturo ang luha, itago muna sa naan kwarta mo. Libre na ini. Po, ngalas na hapot ni Pupoy. Regalo ko na ini sa mama mo. Asin regalo ko naman sa imo. Dahil anta, tul-tul kang akin. Nagkuha pa si Miss Carla ni na sarong supot. Pinagtabangan si Pupoy na ibalik ang gabos na bariya sa laong. Gamiton mo ining kwarta para magbakal nin cake, masiram na pagkakan para sa birthday kan mama mo. Okay? Napahagulgol si Pupoy. Salamat po. Maraming salamat po. Nagluwas si Pupoy sa shop, bitbit ang kwenta sa sinan sa iyang natipon. Dahil na siya, bako na siyang batang hamog sa hilingkan mga tao duman. Siya nagluwas bilang sarong higanti sa pagkamuot. Asin sa aldaon man ito na patunayan kan mga yaon sa laog kan royal jewelry na ang pinakamakinang na bagay sa kinaaban iyon bakong bulawan o diamante, kundi ang busilak na puso nin sarong kumbaga matindi ang pagkamuot na aki. Pagkaaga sarong sadit na barong-barong luway-luway na pinag-abot ni Pupoy ang red velvet box sa iyang mama. Pagbukas kay ni napakaput siya sa daghan ang kwintas na minsan niyang isinakripisyo para iligtas ang buhay kan aki niya. Aki, paano mo? Kaya na natapos ang hapot, pinagkugos ang simbag ni Pupoy. Sa bangging ito may simpleng cake, kandilang nauupos, asin hapag na panoonin ngirit. Sa luwas, tuninong ang kinaaban, sa laog may sarong pamilyang bilog, ang pagkamuot, asin sarong aking minsan hinusgahan. Pero ngunyan, iyon naging liwanag kan sa diring harong. Ano po sana magserbing adal sa tuyang mga kaakian ngunyan ng mga panahon ta an mga aki ngunyan pong panahon iba na baga an iniisip sana mga pansadiri nindang kaugmahan dahil lamang iniisip na minsan ang mga magurang basta sinda may cellphone magparakawat okay na at dapat po ang sarong aki matukdoan ta kung paano magtipon, paano pahalagahan ang magurang, ang buhay. Dawa maati basta legal na paagi nakakakuanin kwarta, naghahanap buhay para sa pamilya. Baga aki ipa pero tataunang maghanap buhay. May pagkamuot sa magurang. Kung parangon yan, ano ba pong mga kaakian na mumuot sana sa material na bagay. Na ipinapahalagahan ang sakripisyo kan sarong magurang. Minsan may mga aki nga na binabasol pa ang magurang.
kaya kami tios ka man. Papa, mama, ay pambihira kung narog po kayo na naki. Nagray ng paglalapnitan. Tios na nga ni sumagurang, tutilsik pa. Dapat ngunyan pong panahon, makanood kita na magpagal. Paaginin legal. Mga simpleng bagay, tabangan tan magurang, sarong, kan magibo. Tapos mag-igot sa pag-eskwela. Yan po dakulang bagay na para sa sarong magurang. Pero kung anisip sana magparakawat ng cellphone, ultimong pagsapna, pagsigid sarong, dahil lamang tabangan so uugod-ugod ng magurang. Ini po ang naobserbaran niya tuong yan pong panahon. Kumbaga, natutuod sa luho ang mga kaakian ngunyan, ang mga hobenes. Kung arog kan panahon na nagtatrabaho ang mga hobenes ka ito, ang mga kaakian. Tapos, tinutok doon kan magurang na magtrabaho. Igwa man kayang mga magurang tinutok doon ng mga aki na maging hugakon, magpaparasunod ang luho. Talaga dawa siya mabuktot na, barari ng daghan ay istan kumbaga kuba na katrabaho. So aki man magpaparasunod siya ng luho. Kaya arog po kaya ang nangyayari ngunyan ng mga panahon. Si Mamay. Pero New Year, Mayo ng laog anbol sa kansa to yung mga kababayan, kaya Mamay, pahingalo na muna. Masakit ang buhay, nagpupuon pa sa nakita. Mayo pa yung DTR. Kumbaga, nagpupuon pa sa nakita magtipon. Magtipunin kapagalan, digdi sa kinaban. Kaya nagngagalas ako kan iba, arabong magpagal, gusto magkakwarta. Itaman, maraot na. Dahil man ako tinukdoan kan sa kuyang mga magurang na magparapanghagad sana. Magtrabaho ngaya kamo. Bakong magparapanghagad sana ta mayong kamugtakan yan. Kumbaga ang buhay mo, dahil mo iasa sa kapwa mo. Minsan kaya nagtitiyosan na ibang kababayan niya to, sige na sana ang mga panghagad. Pero pirming Pasko ay, ang Pasko, minaagi sa naman po, yan tapos na ang Pasko. Bagong taon na, magpuo naman kita maghanap buhay. Kaya nga bagan mga Pilipino, may mga pamahiin, pag pitsaon, dahil nga maggastos, patalon nga yan, paluwas sa bulsa. Hindi ko dyan, ano babaga, dahil naman kaya nagtutubod, kambugan yan, kundi malas nga, matapos ang taon, di malas man yan. Kaya so, isip ka ito kan iba mga bilog-bilog, tanganing ang bilog, an sa tuyang makwa, sa bilog na taon. Kung dahil ka man maginguha, dawa, tipunon muna ang gabos na bilog. Haluan mo pa rin purok. Diyan sa iyong warong, kung di malas talaga. Dahil ka man magtrabaho, dahil ka maginguha, ay mayo yan, inutil po yan. Kamu man daw ay para tubod ka mo kan mga bilog-bilog na yan. Kamahal na pati kan mga bilog na prutas ko niyan. Kamahal na kan mansanas, kan ubas, ultimong chiko, putot pa, kamahal na. Magdigdig ka mo sa tubangan kan sa muyang estudyo, takadakol bayawas, mga bilog ini. Nahinog ta, kumbaga, nag-agi sa Pasko, saka bagong taon, kulang sa mga nagsisilag nin bilog digdi. Pero kung yaon sigaron ng rakil, na yan mahihinugan, pag nakailing ito nin bilog. Pagiling kan bayawas, karuman sanas.
Pinopuno tulos. Kaya ganyan ayon daw si Karondang Raquel. Kadakol lang kaninog na bayawas ganyan digdi. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. May this Yuletide season brings joy, peace, and prosperity to your loved ones and family. A Christmas message is being brought to you by the following: Marieta A. Nacario, Population Program Officer, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. New Moralio Enterprises, Market Site, San Francisco, Iriga City. Pit Stop Gasoline Station, Santa Cruz, Iriga City. Vicente Forbes, 377 Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Priscilla M. Caro, number 13, Lilac Street, DJBS, Sucat, Muntinlupa City. Engineer John Michael De Villa Buena, San Francisco, Iriga City. Marivic Clavillas Mazo and family, number 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Mr. Randy and Cristina Ampungan, San Agustin, Iriga City. Donami I. Gonzaga and family, San Miguel, Iriga City. Chati Maestrado, number 260 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Selma Adriatico, Lomentigar, Ricomio, Kent, Washington. Lizelle Turla, Clotario, Londres Allen, Northern Zamar. Richie De Villa, Golden Angel, Sales Director and Golden Heaven, Iriga, San Agustin, Iriga City. And Bernard Pioquinto and family, Denmark. Merry Christmas and a prosperous New Year to everyone. Wrap yourselves in the warmth of holiday hugs, dance to the rhythm of jingle bells, and indulge in the sweetness of festive treats. May the divinity and purity of the Christmas and New Year festivals make your lives holy and meaningful. Merry Christmas and Happy New Year in advance to all the listeners of RPN DZKI AM 1332 kHz Radio Ronda, Iriga City. This is a message coming from the following sponsors. Major sponsors: Engineer Romeo Dondon Simonay and family and Cirillo Monay family of Tallahassee City, State of Florida, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. And Kevin Anthony O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, and San Nicolas, Iriga City. Minor sponsors: Arlene P. Pagirigan, Naga City, Camarines Sur, Feliza T. Monay and family, and Toriano Monay family of Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, and San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Josue T. Serrano and family, Ateneo Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City. Romeo H. Oida Jr. and family, Nabua, Camarines Sur. Bubalab Food Services, care of Rechilda M. Baluca, Extension B, CNB Circle Mall, Liwasan Kalayaan Avenue, Marikina City. And Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Thank you and happy holidays to everyone. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City.
Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monconbanua Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Lianza, Nabwa, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Mix Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh. Engineer Roger Sorilia Dasa, San Jose Nabwa, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat and family, San Nicolas, Iriga City. And Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! Ngunya nakapaskuhan, sa taho kan sa tung kaumahan, dahil taman lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sarsaban. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. An kaugmahan lugod, makamtanyato, an katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso. Ngunyan nakapaskuhan, laom niya mo an sa indong kaligtasan. Pamaskong mensahe hali sa mga binasunod. KJCL Home Enterprises, San Francisco, Iriga City, Punong Barangay, Teofilo Ibarreta, and Barangay Council, Santo Domingo, Iriga City, Mr. and Mrs. Henry Botor and family, Botor Store, San Francisco, Iriga City, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Mr. and Mrs. Ray Ivan Robichu, Zone 3, Calle 2, Santa Cruz, Iriga City, Mr. Ricardo Tagum and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City, Kuntud Boys, San Miguel, Iriga City, and Corina M. Lagyao and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa lambang samo. Marhay na aldaw po sa Gabos. Sa ngaran po kang Bato Municipal Police Station, ako po si Police Captain Mark Anthony O. Clidera, Acting Chief of Police, asin ang Gabos na kapulisan. Kami nagpapaabot nin maugmang Pasko. Dakulang pasasalamat sa indong suporta. Arami na bakong perming madali, pero sa tabang nindo, nagigibumi ang samuyang trabaho. Sa kapaskuhan na ini, lugod magkaigwa kita nin katuninungan, kaugmahan, asin pagkamuot. Asahan nindo na kami padagos na maglilingkod din tapat. Lugod, ang Pasko magdara nin karahayan sa indong pamilya. Kami sa Bato MPS, perming yaon para sa indo. Mag-ingat kita Gabo sa pagsilibrar. Liwat, maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa Gabos.
Hale sa management and staff kan RPN DZKI Radyo Ronda. Kami nagpapaabot sa Indo nin mogmang Pasko asin moswag na bagong taon 2026. Asin siring man ang mga minasunod. Aude Jose de Villa, retired Philippine Air Force Major, Zone 2, San Jose, Irigas City. Mr. and Mrs. Ignacio Serrano de Villa and family, San Isidro, Irigas City. Barangay Council o Barangay Santa Cruz Sur, Irigas City. Christy Lim, San Diego, California. Arlene Avila Maestrado, Arlene and Kranz 2, Maestrado Store. Zone 4, Market Site San Francisco, Irigas City. Engineer Erlinda Maestrado and family, number 260, Coral Street, San Isidro, Irigas City. Ani A. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Sa Indo po ka, boss, maging matuninong asin mog malugod ang Kapaskuhan sa Lambang Familia. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. O mga kasama, halina, halina, mag-alay ng panalangin. Halipos sa Indong Manay Laila de Lima, marhay na Pasko, asin manigong bagong taon po sa Indog Gabos. Pirmi po ako nagpapasalamat sa Diyos sa Indong dai na uubos na pagtitiwala asin suporta gikan pa kaito sa god ngunyan. Muli po, marhay asin makahulugang selebrasyon po sa Indog Gabos. Diyos mabalos. Barreta asin platika ni Philip Baracena. Barreta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Happy birthday pala ni dating kagawad. Batchmate. Si Bobby Bailon. Yan po sa San Francisco. Digdi po sa Ciudad Can Iriga. Ano basang? And greetings halos sa UNEP High School Batch 87. Maray kung si Regis ang magkumpleanyo ta, magpun, ha? Saka ki Dindin ihaw-ihaw. Si Dindin Carollo, happy birthday dyan sa Santo Domingo, Digdipo, Ciudad Can Iriga. Nag-sisilibrar man kan sa iyang kumpleanyo. Asin sa gabos na mga nagkukumpleanyo ngunya na pagkaldaw. Happy birthday po sa Indo. Request ko niya na sinhaga dan konsiderasyon kan nagpadara po ako nin surat request sa LTO5 Regional Director na si Mr. Edgar Alan Castilleos, kopya kay Mr. Glenn Mancera sin Alcalde Lene Robredo para maghagad konsiderasyon sa mga e-bike trike users na taga Barangay del Rosario, Ciudad Canaga na sindatugutan mag-agi sa shoulder o
cargo portion kan daang Maharlika tasinda mayo man ibang maaagihan. Agad kuman sa satuyang PSO na maghigpit na sa parking kan mga behikulo sa mga shoulder of cargo portions kan na daang Maharlika sinibabang tinampo sa Naga City para mas mapakinabangan ang agihan lalo na sa designated bike lane sa kainturuhan kan syudad. Dagos po kita makikiulay sa DPWH para matauan manigong solusyon ang pag-implementar kan LTO nin ban sa mga e-bike e-trike sa daang Maharlika para matauan maninigong sistema ni slow moving e-bike trike lane sigon kay Councilor Makaraig. Sabi kay ning saro may nahiling pa sana akong tulong magagayon na daragang naka-e-trike na madali pang magkaturumba sa tinampukan na bulsot si sarong reda sa gutter. Mayong maray na suspension ang mga iyan kaya madaling matumba. Maray sana pati kung matutumba sana pano kung may mga paabot na auto. Hazard po talaga yan sa tinampo. Ako unta na dayan pwede sa national, provincial or city road subdivision lang po garo for errands. Ang Republic Act number 11697 o Electric Vehicle Industry Act o ining ibida sinan implementing rules and regulations IRR kani mayo ni kasuguanin blanket ban sa main roads para sa mga LEB. NBIS may kasuguan ini sa LG sa pagkikipag koordinar sa DPWH na i-provide an LEB nin segregated lane o kaya integration sa bike lane nagtao man ang ebeda nin mandato sa LGU na maggibonin polisiya o mga ordinansa sa nag-re-regulate operasyon kan mga EBs based sa IIR kan ibida kaya ang plano ni Calvo na pagbawal kan mga EBs sa main road bilang pasakit dahil nagtutugma sa intention kanli. Kaya po sige ngala-ngala diyan na bawal da ngaya aramon mo na nindot ang Republic Act 11697 ibeda late ini. Kaya tama lang ini pakiulay ni Konsi sa LTO habang mayo alternate route or dai pa nagpo-provide ang bike lane sa lugar na yan. Digdi nga din po sa syudad kan area kadakol man mga e-trike e-bike. Yaon baga sa kasentruan kan syudad nagbaprabaray basay. Napot ko daw ini kay Ma'am Grace Rojas, ang LTO chief kan area kung ano ang sendang magiging aksyon sa bagay na ini. Delikado po. Kumbaga, ang sentro baga, national highway man yan. Kung talagang bawal, may lay baga. Magbaray basay, ini yung mga e-trike, e-bike na ini na delikado sa mga motorista. Lang po maanggot sa kuyan may mga e-bike, e-trike kumbaga le ini na dapat kamo magsunod saka mayo man mga lisensya ang driver kay ni mayo man rehistro ano ang laban kan sarong nakarehistro ang behikulo may driver's license ang nagdadara kaya dapat man talaga paharalion po ini sa National Highway. Oya po ang pangapudahan kan Land Transportation Office ngunyan pa sa na ini ipinaluwas sa enterong nasyon. Mahigpit na ipapautob kan LTO ang pagbabawal sa mga e-trike sa major highway sa Metro Manila puon Enero 2 ngunyan na taon. Ngunyan mapuuna. Popo nana ngunya na aldaw kan Land Transportation Office ang maigpit na pagpapautob kan pagbabawal sa mga e-trike sa major highways duman sa Metro Manila kabilang sa mga agihan na ipagbabawal iyan Epifanio de los Santos Avenue, C5 Road, Roas Boulevard, Asinan Quirino Avenue to Magallanes, South Luzon Expressway, SLEX. Sunod naman sa mga nag-iiral na patakaran kan Metropolitan Manila Development Authority. Ayo dyan sa Santon, garuan MMDA chairman ng unyan, si General Nicolas Torre III.
Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Villa Canilao, ang pagpapautob na ini yon nakabase sa pangkagabsa na konsiderasyon sa kaligtasan sa tinampo. Ang mga pangenot na tinampo yan pinagdisenyo para sa mas marikas asin mas darakulang lulunadan. Bako ining angkop para sa mga e-trike dahilan sa rikas kan bulos kan na trapiko. Kadaklan kan lulunadan anhiwas kan mga tinampo. An pagsasabay kan mga buntol asin magigian na lulunadan sa arog kay ning klase nin tinampo yon nagdadaran malinaw na delikado sa gabos na nag-agi sa tinampo. Bigdagdag pa man ni Asek Lacanilaw, maintindihan po niyato ang lakdang na ini asin ginigibo man niyato para sa kaligtasan kan gabos na naggamit kan tinampo. Naiintindihan man niyato na dakul sa satuyan nag-aasa sa mga e-trike bilang paagin pagbabiyay. Kaya man handa ang LTO na makipagtabangan sa mga lokal na gobyerno sa mga sektor kan industriya para magbilog nin mga ligtas asin angkop na rota para sa mga e-trike sa mga maabot na aldaw. Tawanin doon yung tinampo para sa e-trike sana. Sa bike lane. Pinag-inganyo man po niya to ang mga namamanwaan na magsunod sa mga patakaran asin makipagtabangan para mamantinir ang ligtas na bulos kan trapiko. Ang mga madadakop na nagpapadalagan kan e-trike sa mga pinagbabawal na tinampuyan sa masa irarom sa mga magkakanigong padusa kasunod naman sa Republic Act Number 4136 o Land Transportation Traffic Code as in Joint Administrative Order Number 2014-01. Kabilang ang pagpataw ng multa sa posibleng pag-impound kan e-trike. Tinatawan man doon kan LTO na ang kamauutan kan lakdang na ini yon tanganing ipagbawal ang paggamit kan mga e-trikes sa pangkagabsan kundi tanganing maiwasan ang aksidente asin masiguro ang kaligtasan asin kahusayan sa satuyang mga tinampo. Mientras na pinagahalat ang mas komprehensibong joint guidelines sali sa DOTR asin iba pang magkakanigong ahensya. Ang LTO iyon magtatagaman ng mga law enforcer sa mga kritikal na punto sa mga nasambit ng agihan para ipaaram ang nasambit ng patakaran asin siguraduhon ang tol-tol na pagpapautob kaini. Nangangapudan ang LTO sa publiko ng kooperasyon asin maigpit na pagsunod sa nag-iiral ng mga patakaran sa trapiko alang-alang sa kaligtasan kan gabos. Kaya si DJ Mandy dyan sana sa gilid-gilid nagbabayahi ang e-trike. San Isidro, San Nicolas, Pasiring. Alagad, yaon sana dyan sa kalye ay nag-ha-highway. Wala lang po kitang natatadang 8 minutos. Andes po kitang magpaaram. Digdi po sa tuyang programa. Most sa mga parantabay niya to. Diyan po Santiago, Ciudad kan Irgay. Go dyan napigpapatinam po niyan. Road kang kriting. Aro ang budget. Hali sa lokal na gobyerno kan Ciudad po nin Iriga. Sa pangenot ni Mayor Rex Oliva. Itong sa may atubangan kan porsyon kan Barret Waterworks. Na opisina dyan sa Barangay Santiago. Sa wakas, pigpapasiminto na. Sana yan ang minamauta dyan ang mga drainage dapat magkatarapos-tapos yan kadakol po kan mga drainage dyan na putol pag abot lugod sa baba mayo ng drainage barado yan nangyayari baha sa tinampo nagsusubol ang tubig dahil man nag-aagi duman sa drainage. Although dahil awa, dahil nga ni po yan mabugtakanin, baga, reprap. An kay puhan dyan. Linigan ang drainage, kalihan man lamang kanda pakalihan kan mga barangay officials kung magpara-receive sa nanin honorarium. Para halaton sa naan mga pan-relief na bagas na igwanin batteries. Kamo po
may budget ang barangay. Ano anahaman kan barangay? Sa laog nin sarong taon. Mayo lamang ba kung puro sa napag-grass cutter, magparalinig-linig kan shoulder kan tinampo, ay bakong arog kayan, may mahiling man na dapat tangible project ang sarong barangay. Yan po ang problema dyan sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Haloy na po, kadakol na, igwangani dyan kagawad, naging kapitana. Mala, sagkod ngunyan, nagbalik, kagawad. Munang magka taranggal sa posisyon, mayo man nagiginibong gayo. Masupog ka mo sa sadiri nindo. Para turukaw ka mo, an iba dyan, sige sa naman resibinin honorarium, ay inutil kung magiging public official ka na mayo ka man ginigibo, mayo ka man nahihiling na maray na performance, o kaya accomplishment sa imong barangay. Maray ko narog digdi sa San Juan, siyudad kan Iriga, si punong barangay Laloy Toriano, mayo ng gayong ipapasimentong mga shoulder. Kan panahon ni dating Kapitan Elfren Toriano, para pasimento na. Di dyan sa barangay San Juan, sabi ba kay itong kurang na nakaulay ko, daman niya ito na ginibo si punong barangay Laloy Toriano ay pambira. Dahil man, igwa man gayon. Igwa pa man dyan mga portion na dahil pa man nagkakasiremento ang shoulder. Mga kali, kamu man daw magkapitan. Maray ko narog ka ito kay punong barangay Elfren Toriano, aktibo ito pag-abot sa mga proyekto. Ako ngayon, by admin sana, ani ngayon, daing gayong korupsyon. Tapos sabi man ka ito ni naging acting punong barangay ni Sir Tepen, si Nagawad Tomasa Pilipina Olea. Ito pala ang Gaha Ami Olea. Ang tunay na pangaran pala Pilipina Tomasa. Paoro Ami pa sa naman. Ay, Paoro Ami sa naman. Ay, makonsuelo. Kaya minsan kung kamu po barangay official, dahil kamu magparaturog sa pansitan, yan ang pagirumdum ko. Kunyan New Year na. Magkapirang bulan sana naman, igwa ng eleksyon sa barangay. Yan ang isipo nindo. Masakit po pag kamumayong naginibuhan sa indong barangay. Para receive sana ng honorarium man sa indong naginibo. Nagsibog nangod. Tadi na naman yung sa mga kandila. Lamak mo kung naglalakaw ka sa imong barangay. Tadi na naman yung puon na naman nga sa butig. Tadi barangay. Gusto ngayang mariilik daw man ginibo. Bagong taon, bagong nakulang investment Google Chromebook plant o planta ipapatindog digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Mataba asin matatag na pupuunan kan Camarines Sur ang taon 2026 kasabay kan paglaog kan sarong dakulang investment matapos formal na ipahayag ang planong pagpapatindog nin sarong Chromebook manufacturing plant kan Global Technology Company duman sa na Google katabang ang Allied Corporation Asia Pacific PT Limited. Ang pasilidad iyon ititindog sa laog sa nakan Camarines Sur Uptown Global City sarong master plan development kan gobyerno provincial kan Camarines Sur na presenting
isa sa erarom sa proseso kan pagin sarong PIZA Registered Economic Zone target na magpuon ang paenot na operasyon kan planta sa 2026. Sigon sa mga opisyal, isisentro ang proyekto sa lokal na pag-asimbol kan Chromebook laptops sinibabang kagamitan na pang-edukasyon na itatagama para sa mga pampublikong eskwelahan sa enterong nasyon. Tinuturing man ang proyekto bilang sarong importanteng public-private partnership na ang kamauutan parekason ang digital transformation kan basic education sa Pilipinas. Mientras na pinapakusog ang lokal na industriya kan manufacturing. Sinasalamin man subot kan investment na inian nagdadakulang tiwala kan mga dayuhan na namumuhunan o mamumuhunan sa Pilipinas kasabay kan mga reformang pang-ekonomiya kan administrasyon ni Marcos na nakatuon sa inklusibong pauswag reforma sa edukasyon. Kauswagan sa mga probinsya sin pagbugtak nin trabaho. Kabilang sa mga reformang inian create more law, tatak Pinoy Act asin padagos na pagpapakarhay sa ease of doing business. Lugod man na pinag-ako ni Camarines Governor Luisa Raymond Villaper Jr. ang proyekto sin pinagpapusog na interong suporta kan gobyerno probinsyal sa pagpapatub kaini. Nagpahayag man in interong suporta si Department of Education Secretary sa Anggara proyekto na sigun sa iyan kaibaan sa agenda kan departamento na mapakarayan kalidad kan edukasyon sa paagikan paggamit kan makabago asin mga sana teknolohiya kung kianggaran lokal na pagmanufacture kan mga kagamitan pang edukasyon yon makakatabang tangani mapakusugan supply chain mabawasan ang pagkaabala sa distribusyon masiguro na dai mawawalat ang mga pampublikong eskwelahan lalo na sa mga rayong lugar sa padagos na digital transformation kan edukasyon sa nasyon. Beno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kay banya to sa lado technical si James Oco, tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos Mabalos kan sa indong na insawang pag-antabay. Happy New Year! Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao.